mbala soara koa zegny anao zao ty mbala ritra agnaty chaîne YouTube zegny mbala aniavanao tiaryta zegny atsika zegny agnazava mahakasiky ny lera raiky zegny satria atsika jiaby mila vola fa atsika jiaby zegny mandany lera matetiky lanina amin'ilay tsy tokony andanina izy izy ka mbala voalohany anao soarafanao abonné aveo miactiver notification raha koragnantsika niany zegny mahakasiky lera zegny matetika atsika jiaby na za mivoana nanao talifa atsika zegny maniny 24 heures atsika zegny misy tanjo fa ino zegny zavatra matetika misy afena au lieu de tokony andany lera amin'ny tegnantsika zegny atsika magnologna zavatra ilaintsika zegny ohatra hoe ino zegny raha ilaiko niany ino raha ilaiko amin'ny semaine ty ino zegny raha ilaiko amin'ny volagna ty ary ino raha ilaiko agnatin'ny 3 mois ino raha ilaiko agnatin'ny 6 mois ino raha ilaiko agnatin'ny taona raiky na hoe ino raha ilaiko agnatin'ny folo taona ny fahazaragnanao agnatin'ny 24 heures anao igny exemple zao angala atsika ino zegny raha fitsabonao agnatin'ny 24 heures ny raha fitsabon'olombelogno jiaby mitovy zegny mandry zegny raha tsabon'olo agnatin'ny 24 heures mihinagna raha tsabon'olo agnatin'ny 24 heures miseky raha tsabon'olo agnatin'ny 24 heures misy ny mianatra ary misy ny miasa zegny ke agnatin'ny 24 heures anao amin'izay zegny izy koa zegny plus que misy sacrifice zegny anao amin'ny fahazaragna en général igny zegny ohatra zao hoe mandry raha ohatra ka misakra zegny anao amin'ny torimasonao i sacrifice tsabonao igny zegny ohatra hoe olo maventy zegny mandry 8 heures de temps misakra zegny anao amin'ny 8 heures de temps anao igny aigninao 6 heures de temps na 7 heures de temps fa il a 2 heures de temps na 3 heures de temps zegny ampitomboinao amin'ny tanjogny napetrakanao io zegny amin'ny fotoana zay zegny lasa performer zegny anao plus que anao mikotrana amin'izay zegny misacrifier amin'ny torimasonao miofagna amin'ny tanjognanao zegny lasa mahay mafy zegny anao amin'ny fotoana igny fa ino zegny ny zava-misy matetiky zegny na zaza nandalo fiainagna zay maro amintsika zegny miaigny fiainagna zay au lieu tokony andany lera amin'ny raha raiky ilaintsika zegny atsika variagna zegny atsika mizaha succès-n'olo hafa zegny mizaha mandany lera amin'ny tanjon'olo hafa zegny amin'ny koragna tsy manam-pahavitagna fa morivory amin'ny social media amin'ny raha mampimoefo fa tsy mifantoko zegny atsika hoe ino raha tokony tsaboko niany atongavako tanjogna amin'ny folo taona zegny i raha tsabonao niany izy araka andrany volanko igny izy ka mahavita 5 minutes fo zegny anao na dia sarotro manakory loatra zegny izy eo na dia sarotro tsy efa agnanaova fa izy koa zegny i brainnao ty zegny efa ny fantoko zegny agnatin'ny 5 minutes agnatin'ny andra raiky raha nitoy zegny zegny isan'andro nitoy 5 minutes igny agnatin'ny 1 mois zegny anao 5 fois 30 efa nalany minute maromaro zegny anao agnatin'ny 1 mois igny elfa na dia 5 minutes azy rehefa tohizanao 5 minutes agnatin'ny taona raiky hitanao fa misy progress zegny anao misy development fivoaragna zegny tegna hitanao fa hoe lasa nivoatra zegny anao dia lasa mafy anao amin'ny fotoana zegny exemple antsika eto magnaraka zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny tianatra anglaise antsorotikana zegny saigninao atsika jiaby na ireo teratany an'Amerika na en Angleterre io mala tsy tegna mafy le anglais raha ohatra ka anao zao ty zegny vazaha miteny gasy mizaha vidéo ty na tsika Madagasikara zegny tsisy ira tsika tegna mahay teny gasy fa raha ohatra ka teny gasy na koa hoe teny anglais zegny teny tianao ianara ny fandinianao ndraiky ny fandanianao lera elahela amin'ny langue na koa hoe raha raiky tianao ianara igny raha mitohy agnatin'ny 5 minutes volagna raiky taona raiky dia lasa mafy zegny anao amin'ny fotoana ataoko fahazonao tsara zegny ino raha tiako ny volagniny tamin'ny vidéo ty zegny raha ohatra ka mbola tsy azonao zegny ino raha tegna tiako volagnina ty zegny mamitraa commentaire anao ambany hoe
tapitra ny vidéontsika niany isorako zegny anao mitandregny jusque farany tsy accident zegny anao mitandregny jusque tamin'ny farany niany donc zegny izy ka mbala mila continue zegny anao amin'ny magnaraka azatigny abonné activer notification raha ohatra ka hitanao zegny mitondra valeur taminao zegny vidéontsika niany zegny azatigny koa zegny mirasa amin'ny namavany na hoe telo misy agnatsarantsika za matika anao vitanao raha zegny amin'ny magnaraka bye bye.